Atongoi kyamanĩ kya ODM matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla woo Gladys Wanga nĩmaelesya kana yu me nthĩnĩ wa silikalĩ ya ũũmwe, ĩndĩ mwakanĩ wa 2027 ngwatanĩo yoo ĩkathela, maithingĩlĩla kana mbee wa ũsakũani mũnene wa 2027 makekala ĩmwe maneenanie ethĩwa ODM ĩkaendeea kwĩkala ngwatanĩonĩ ĩno. Aineena yĩla meĩvikĩte Lugari kũnengane ũkiakisyo mũsyĩ kwa mũtũtia Jirongo, Junet Mohamed o nake nĩwathingĩlĩla kana ODM nĩ kyama kya nthĩ yonthe na ena mũĩkĩĩo maũndũ ala meĩtĩkĩlanile silikalĩnĩ ya ũũmwe nĩmekwĩanĩw'a. Joseph Kĩtheke na maũvoo. Maineena matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa kyama kĩĩ kya ODM Gladys Wanga nĩmathingĩlĩla kana me nthĩnĩ wa silikalĩ ya broad based kwĩanana na wendi wa mũtũtia Raila Odinga nĩ kana makwate maendeeo. Na sisi tuko ndani ya broad based government vile mmeambiwa, na sisi tuliungana pale tukasema, baba alipiga sahihi pamoja na president, kasema tukae pale ndani ya broad based, kwa sababu vile watu wengine wanalipa ushuru ndio vile watu wa Lugari pia wanafanya nini? Wanalipa. Na pia vile watu wa Kakamega ndio wanafanya nini? Wanalipa ushuru, na lazima wapate maendeleo. Sisi tuko kwa broad based na tuko na hakika ya kwamba vitu ambaye tumeelewana katika serikali ya broad based watatimiza. Sisi hatupingi broad based, lakini mjue kando na broad based tuko na 10 points agenda. 10 points agenda, ukiongea juu ya broad based, ongea juu ya 10 points agenda. Hawa ni kama wale watoto mapacha wamezaliwa wameshikana. Ukitaka kutoa mmoja, pengine mmoja atakufa ama wote wakufe. Atongoi aa meweta kana ndũũ ĩkathela mwakanĩ wa 2027 na makekala nthĩ ĩngĩ na kwĩkĩana wĩw'ano mweũ, kethĩwa makathũkũmana ĩmwe nĩ kana mamanye makatetheka ata nthĩnĩ wa silikalĩ ĩla ĩkaseũvw'a. Hiyo ni ile uhusiano ambayo tuko nayo, ile ambayo tulipiga sahihi mpaka 2027. Lakini tukienda mbele, hii hatukupigia kura. Hii hatukufanya nini? Tukipigia kura. Lakini tuliingia hapo njia kwa njia, hapo kwa barabara. Tukapata hiyo maendeleo na tumepata kiti. Oparanya ako ndani ya kiti, ni waziri pale, na Joho, na Wandayi, na Mbadi, na school huko Turkana. Lakini sasa tukienda 2027, lazima watu wakae chini waongee. Sisi kama chama tujikaze, tujiunde, tukae ngumu, tukae kwa grassroot, tukuje kwa meza. Wale wengine wakuje kwa meza. Lazima tujue ni nini iko ndani ya hii. Si kwenda tu fwa, ati sisi tumekuja fwa namna hii. Kwa hiyo nafasi ambayo amepeana ODM katika serikali yake, lakini tunataka kuambia yeye, Bwana Rais, hiyo haitoshi. Kura yetu ni kubwa. Sisi ndio tunaongoza kutoka pwani mpaka hapa Western, mpaka Turkana, mpaka North Eastern, mpaka Nairobi. Lazima watu wakae chini waongee, aweke vitu kwa meza for 2027, lakini tuko na yeye. Hata tukiongea mambo ya 2027, we must be consulted on every step that the party takes. Tukisema tunataka muungano fulani, lazima we have to be consulted. Tukisema ati tunataka tugawane serikali namna gani, we as a community, we must be consulted. Na mimi nataka kuwashukuru wazee wetu. Atongoi aa ala metambũkĩte kũnengana ũkiakisyo kwa mũsyĩ wa mũtũtia Cyrus Jirongo nĩmamũkathĩĩa Jirongo ta ũnaĩ mũtongoi ũneeyumĩtye kũthũkũma Akenya. Mayenda silikalĩ yĩke ũkunĩkĩli kũmanya ũndũ mbanga ĩĩ ĩnakĩtĩkie ĩla ĩnatiie aasya thayũ wake. Sasa tunasema kwa familia, poleni sana kwa kupoteza shujaa ambaye alikuwa anasaidia nchi yetu ya Kenya. Yeye amekuwa ni kigogo kwa siasa ya Kenya nzima, na amekuwa ni kiongozi wa kitaifa, kando ya kuwa kiongozi wa jamii ya Waluhya. Yeye ni kiongozi msema kweli. Ile maswali kidogo ambayo iko, tunaambia serikali wafanye uchunguzi wa ndani kabla Mheshimiwa Jirongo hajazikwa, hawa Waluhya wajue kweli ilikuwa accident, lakini maswali iko, lazima hiyo maswali serikali itusaidie baada ya kufanya uchunguzi wa ndani, tujue Nini ilifanyika? Kwa mfano, ile basi ambayo inaitwa Climax ilikuwa imebeba abiria 65 na ilikuwa inaenda Busia, na hao ni Waluhya, si ndio? Na Waluhya si wanajua Jirongo? Iko Mluhya hajui Jirongo? Sasa hao watu, hakuna hata ule mmoja aliona hii maneno. Hakuna ule mmoja aliona hii maneno. Kwa hivyo, yes, tumekubali postmortem results, lakini maswali lazima hiyo DCI na vifaa vya serikali vituambie nini ilifanyika. Joseph Kĩtheka, ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV.